me teeme nüüd viimase päeva challenge'i lahti. Kui ma homse päeva ka ära teen, siis ma olen champion. Jooks 40 minutit, 50 kõhtu, 50 kükki ja 30 push-upi. Võt teile. Ja kõik, kes te olete seda kaasa teinud tervise aeg. Hea töö, sõbrad. Eile öösel kirjutas Reneka mulle, et tahaks ka seda fitness challenge'it. Ja siis ma ütlesin, et ma annan sulle need kaardikesed, kui see challenge mul läbi on. Aga täna on meil ees väga lihtne päev. Täna ei hakka üle mõtlema, siis lähme võtame Ronni kaasa, paneme GoPro rinda ja lihtsalt pildistame asju, mis tunduvad huvitavad. Ma tunnen endal suus juba kevade lõhna. Mu kõrvades heliseb kevade maitse ja päikene lihtsalt imeb mind siia ilusesse kevadesse. Kas tahad seda Viljandi suurimalt vaatamisväärust vaatama minna? Ja ma ei ole veel ühtegi pilti teinud. Seega, otsime kiiresti midagi huvitavat. Nagu näiteks elektrielma. See näeb juurus välja. Kui kellegil on elma, siis ma tahaks räägat elmat pildistada. See maja on vinge. Poolik. Ja nüüd meil on selline pilt. Tegimegi. Ilus. Jõu! Lehvitage nüüd! Poer! Mis mõõdad siin? Vaatame. Kas oled valmis nägema kõige ägedamat asja üldse? Ma juba näen. Ronni vaatab ka, et mis asja. Kes see on seal, Ronni? Oota, siis minna tagasi. Ja vaata nüüd lensi läbi selle peegi. Mis asjad nüüd on? Ma ei tea, kus on läinud nagu vett täis. Ongi. On või? Jah. Sõbra, tšekki seda tamme tõru, see on vett täis läinud ja see on mulliks muutunud, suureks palliks, väikseks palliks. Ümmarguseks. Äkki niimoodi temast saabki puu? Niimoodi saab sellest puu, õppige lapsed. Seda ütles teile. Kas võtma kaasa vajam mulle? Oota, võtta see. Mis arvad, et me tahame, et mingi vaher hakkaks kuskilt välja kasvama? Jah. Nii, nüüd hoia alustan. Esiteks on tamm, see nii. See või? See on tamme tõru ja mitte vahet. Vahtra tõru? See on vahtra tõru? Tamme tõru. Oletu, kas ma saan veel lähemale? Tehtud! See on tõesti äge. Ja see... Tavai siis, tšau! Oo, jälle mingi tamme tõru. See on kastan. See on kastan, lapsed. See on sinu vaher. Ma teeme sellest pildi. Oota. Tõstame selle teist pidi, et seda näha oleks. Thanks.
Näe siin, siin on suur koer. Sa raisk. Minu. Seda vildistame. Epik. Pühapäev on hakkamas jõudma lõpule. Alustame uut nädalat. Homme võimsalt tehes viimase challenge ära ja siis alustame midagi uut. Tänaseks on osa läbi. Näeme homses episoodis. Olge mõnusad ja tšau! Thank you.